Herkese günaydınlar diliyorum. Bugün de çok dolu, harika bir program olacak. Çünkü Profesör Doktor Sırrı Bektaş Hocam bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız? Cemile Hanım, teşekkürler canım. Sizler nasılsınız? Daha iyi olduk hocam. Hocam şimdi çok fazla görülen, e, yani şu anda çok fazla nükseden, sizin de haberiniz vardır, öksürük. Öksürük için çocuklarda ne yapmamız lazım? Evet, hakikaten öksürük çocuklarımızda çok sık görülür bu mevsimde. Ö- e, Çok sık rastladığımız bir problem öksürük, bugün çocuklarda sık gördüğümüz bir şey. Bu bakımdan bazı tedbirleri almakta yarar var. Özellikle enfeksiyonların en yoğun olduğu günler olduğu için bu günler hakikaten sorun olabiliyor. Öksürmeyen çocuk yok gibidir Cemile Hanım. Yani çocuklarımızın hemen hemen hepsi mutlaka öksürür. Yani bu bakımdan endişe etmeye gerek yok. Böyle durumlarda en güzel yapacağımız şey çocukların sakin, serin bir ortama almak ve bol bol sıvı vermek. Çok önemli. Öksürüğün en iyi ilacı sudur. Yani bildiğimiz su. Bazen bu suya ıhlamur, rezene, papatya çayı olabilir. Veya çeşitli formüller kullanılarak yapılabilir. Bunlar karıştırarak, yani halk arasında zencefil korlar, işte ada çayı korlar vesaire. Bunlarla da sıvı almak, yani sonuç olarak esas olan Cemil Hanım, bolca sıvının alınmasıdır. Sıvı alındığında öksürük genellikle kendi kendine durur. Bazen bir, bazen 2 hafta sürebilir. Öksüren çocukta anne babalar çok endişe ediyor gerçekten. Oysa ki bilmiyorlar ki öksürük onlar için yararlıdır. Çocuğu koruyan bir mekanizmadır. Çünkü bu solunum yollarında biriken yabancı maddeler bu sayede atılmaktadır. Bu nedenle öksürükten endişe etmemek gerekir. Öksüren çocuğa işte sıvıyı bol vermek, sakin bir ortam sağlamak, gece uykusu için rahat uyuma ortamı sağlamak, oda ısısını aşırı sıcak yapmamak, ideal ısı 20-21 derecedir. Isıyı çok iyi ayarlamak çok önemli oluyor. Bunlar ayarlandığı takdirde öksürüğün önü alınır. Yani toparlayacak olursak öksürükten kesinlikle endişe etmesin anne babalar. Onun yararlı bir şey olduğunu, vücuttan yabancı maddelerin atılması için gerekli olduğunu, nefes alması kadar önemli olduğunu bilmek lazım. Tabii ki arkadan soracağınız soruya ben kendi yanıt vereyim isterseniz. Öksüren çocuğa hangi durumlarda endişe ederim, madem hani %90'ı endişe edilmesin diyoruz, ama %10 ihtimalle edilebilir yani. Onda da yapılacak şöyle durumlar: yüksek ateş olabilir çocukta. Ateş sırasında halsizlik, bitkinlik görülebilir. Böyle durumlarda çok dikkatli olmak gerekir. Hakikaten hasta görünüyorsa, çocuk iştahsızsa ve havlar gibi öksürüyorsa, solunum sıkıntısı varsa tabii ki doktora başvurmakta yarar var. Şimdi tabii ki mevsimsel bir geçişte olduğumuz için çok da soru gelmiş. Güzellik Saat Instagram sayfamızdan sorulara devam edebilirsiniz sormayı. Göz akıntısını sormuşlar hocam. Sonra burun akıntısını, burun tıkanıklığı için ne yapmak lazım? Neden hani kendi evimizde çözemediğimiz zaman ne durumda gitmek lazım ilerlememesi adına diye sormuşlar hocam. Burun akıntısı ve burun tıkanıklığı çocuklarda sık görülür. Bunlar genelde çevre koşullarından oluyor Cemile Hanım. Aşırı sıcak yapılırsa evler, tozlar solunum sistemine rahatlıkla girebilmekte ve de burun tıkanıklığı yapmaktadır. Onun için serin ortam çok önemli. İnce giyinmesi çocuklarımızın çok önemli. Bunlara iyi dikkat edersek genellikle burun tıkanıklığı olmaz. Böyle durumlarda burun tıkanıklığı olduğunda biraz nemlendirmek serum fizyolojikle veya anne sütü bile damlatılabilir bazen buruna küçük bebeklerde. Veya işte serum fizyolojik evde hazırlanan biraz hani tuzlu suda yapılabilir bazen, imkanı olmayan durumlar olursa. Yani serum fizyolojiye yakın bir bardak suya mesela bir çay kaşığı tuz konarak burun temizliği yapılabilir. Ama eczanelerde ucuz bir şekilde bulmak da mümkündür. Spreyler tarzında, burun damlası tarzında kullanılabilir yani bunlar. Yani burun akıntısı da gene sık görülen bir şeydir. Burun akıntısı da gene enfeksiyonlardan olabilir, sıcak ortamdan olabilir. Çocukların terlememesi gerekir ve bol sıvı verilmesi, burun yollarının temizlenmesi yeterlidir.
Bir soruyla devam edeceğim. Peki hocam kulak ağrısı ne hani biraz daha işte büyük çocuklar için kulağım ağrıdı dediği zaman nasıl ne yapmamız lazım? Nasıl e, Doğru. çocuğa nasıl yardım etmeliyiz diye bir soru gelmiş. Kulak ağrısı çok önemli. Kulakta çok dikkatli olmak gerekir. Hani kulak ağrılarında muhakkak altında bir enfeksiyon yatmaktadır. Bu virüs olabilir, bakteri olabilir, mantar olabilir. Bu bakımdan kulak ağrısında mutlaka hekime danışmak lazım. Çoğunlukla virüs olduğu için ağrı kesici yeterli olabilir ama doktor kanalıyla karar vermekte fayda var. Ağrı kesici olarak da işte çeşitli ilaçlar, parasetamol, ibuprofen dediğimiz veya fitil tarzında ilaçlar kullanılabilir. Ağrı kesici mutlaka vermek lazım. Yani kulak ağrısı zordur, ızdıraplıdır. Mutlaka ağrı kesici kullanmak lazım. Elimizde bol miktarda her yerde bulunabilen bir şey. Hemen vermek lazım. Kulak damlası gene doktora danışarak verilebilir. Ağrı kesici, enfeksiyon giderici kulak damlalarımız vardır. Çok çeşitli. Bunları da kullanmada sakınca yoktur. Halk arasında bazen hani onlar sıkıntılı olabilir. Hani çeşitli solüsyonlar, sarımsaklı sular vesaire, soğanlı bir şeyler koyanlar var. Onlar bazen dikkatli olmak lazım. Zarar verebilir. O bakımdan imkanlar çok çeşitli. Kolaylıkla ağrı kesici vermekle hemen hemen hepsi düzelir ama bakteriler bunu yapıyorsa eğer antibiyotik gündeme gelebilir. Onun için iyi bir muayene yaptıktan sonra karar vermek lazım. Izdıraplı bir şey. Çocuk doktorluğunun en acil sorunlarından biridir. Kulak ağrısına dikkatli olmak lazım. Hı? Kulak ağrısı çok önemli. İlk önce doktora gitmemiz lazım. Evde herhangi bir şey yapmıyoruz. Bunu da söyleyeyim buradan tekrar. Hocam astım ve alerji Evet. gelmiş. Astım ve alerji için ne yapmamız lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım? Ne önerirsiniz? Hocam ne önerir demişler. Ee, astım ve alerji durumlarında bu alerjik bir tablo gerçekten ve bazen ağır seyreder. Çocuklara iyi bir muayene lazım. Muayenede özellikle ciğerlerin çok iyi dinlenmesi lazım. Eğer sıkıntı varsa önemli tedavilere uygulamak lazım. Çeşitli ilaçlarımız var. Hani şeyi geçiren astım tablosunu azaltan. Bu ilaçları gene doktor önerisiyle kullanabiliyoruz. Bazen de nebül dediğimiz cihazlarla veya inhaler dedikleri nefes alışverişini sağlayan çocukların ilaç içine özel ilaçlar koyarak doktor dozunu ayarlar onun. Elimizde ilaçlar var. Türkiye'de rahatlıkla bulunabiliyor. Bunları uyguladığımız takdirde astımın önü alınır. Astımın nedenini bulmak çok önemlidir. Acaba nereden kaynaklanıyor? İşte gıdalara mı bağlı, tozlara mı bağlı, akar dediğimiz veya virüslere mi bağlı? Veya doğuştan başka bir problemi mi var? İyi bir anamnez deriz. İyi dikkatli bir şekilde konuşmak ve bilgi almak gerekir. Bunlar sağlandıktan sonra hani karar verilir ne şekilde takip edileceğini. Astımın üstünde tablo ağırdır çocukların gerçekten. Çok özel ilgilenmek gerekir. Gerçekten mevsimde bu mevsimde de sık görülür. Astımla beraber bir de kurup dediğimiz astımla karışabilir. Kurup dediğimiz ses tellerinin tutulumu vardır. Burada da ses tellerinin tutumu acil bir tablodur. Çocuklar havlar gibi öksürür. Nefes alışları zordur. Astımda da veriş zordur. Bunun ikisini ancak doktor ayırabilir tabii ki. Buna göre tedavilerde ona göre özel yaklaşım yapılır. Kurup durumlarında derhal serin ortam, temiz havaya çıkmak lazım. Mümkünse buzdolabının kapağını açarak oradan soğuk hava almasını sağlamak lazım. Kurup giderici ilaçlar ve iğneler de elimizde vardır. Acil bir durumdur. Gerçekten tablo çok ürkütücüdür. Anne baba çok endişe eder kurup durumlarında. Dikkatli olmak gerekir Cemile Hanım. Peki hocam bunu destekleyen ihmal midir yoksa genetik midir? Neden hani bununla Ee, karşılaşırız? Çoğunlukla yatkınlık vardır, ailevi yatkınlık vardır gerçekten astımda da kurupta da. Bazen de ille ailevi sorun olmayabilir. İhmalden ziyade çocukların yapısıyla ilgili. Yani çocukların astım veya kurup olacağı varsa oluyor. Yani önceden kestirmek zordur. Çünkü Diyor. ikisinin... O bak. Al, teşekkür ederim. Başlıyor aslında bu durum. Çocuğun aslında hastalıkları, genetik tavrı değil mi hocam? Gelişiminden başlıyor bu zamana kadar. Siz zaten oradan itibaren çocuklarla berabersiniz. Doğru, çok önemli. Bunların hepsi güzel sorular. Hani anne babaların kulak ağrısı, astım,
kurup dediğimiz yani yalancı kuş palazı dediğimiz tablolar, öksürük hepsi acil sorunlar içerisine giriyor gerçekten. Bu mevsimde sık görülen problemler olduğu için herhalde anneler babalar onu soruyor veya konuyu seçtiniz. Önemli görünüyor evet. Hı. Bir de hocam çocuklarda konuşma ne zaman başlamalı? Hani 2 yaşındaki çocuğum böyle hani azar azar konuşuyor ama bütün hani normal çocuklar gördüğüm işte arkadaşlarım çocukları daha fazla konuşuyor. Benim çocuğum daha az konuşuyor. Bunun için ne yapmam lazım? Nelere dikkat etmem lazım? Diye soru gelmiş bir de. Önemli bir soru gerçekten. Konuşma, çocukların gelişmesi dikkat edersen yukarıdan aşağıya, içeriden dışarıya doğru olur. Yani yukarıdan aşağı kastettiğimiz ilk kafasını tutmaya başlar. Gözleriyle kontak kurar. Bir dikkat edersen aşağı doğru boynunu tutar. Ondan sonra aşağı doğru indikçe destekli ve desteksiz oturmaya başlar. Sonra emekler. Sonra kendini kaldırır. Sonra adım atar. Yani yukarıdan aşağıya doğru bir gelişim var. İçeriden de dışarı doğru gelişir. Yani ondan sonra da gelecek şey konuşmadır. Yani ilk konuşma şeyleri harflerle başlar. Çocuk genelde 1 yaşında 3 tane anlamlı kelime söyleyebilir. Anne, baba, mama gibi 1 yaşını bitirdiğinde. 2 yaşını tamamladığında ise 250-300 tane kelime bilebilir. Ve bu kelimeleri de bir araya getirir. Anne bak, mama ver, bana bak, gel falan gibi kelimeleri daha rahat kullanmaya başlar. 3 yaşından sonra da artık rahat konuşur. Konuşmada tabii dikkatli olmak lazım. Hani ailelere bunları tek tek sorarız. Ama bazı kaymalar olabilir. Kız çocuklar biraz daha hızlı ve çabuk konuşur. Erkeklerde biraz daha yavaş gelir konuşmalar. Ama sonuç olarak işitmesi normal mi diye bakarız. Eğer işitmesi yolundaysa ve kelimeleri belli şekilde konuşuyor ve takip ediyorsa sorun olmaz. Tabii ki eğer konuşma geriliği veya beraberinde psikolojik kekemelik gibi konuşma tutuklukları olursa muhakkak çocuk doktoruyla veya psikologla birlikte görüşerek çözüm getiririz. Bunların hepsi düzeliyor yani genel olarak bir problem olmaz. Çok yine olumlu konuştunuz hocam. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Hocam bir de tuvalet eğitimi hakkında sorular gelmiş. Benim de çok merak ettiğim, hep sorduğum, dinlemekten de sürekli dinlediğim bir konu. Bu da önemli. Bütün gerek konuşmada gerek çocuk gelişmesinde çocuklara strese sokmamak çok önemli. Yani tuvalet eğitimi almayan normal koşullarda %98-99 çocuk yani mutlaka öğrenecektir. Yani konuşmayı öğrendiği gibi tuvalet eğitimini de alacaktır. Zamanlamasında acele etmemek lazım. Bazı anne babalar görüyoruz işte ben 8 ayda başladım, 1 yaşında başladım. 2 yaşında başladım gibi. Çocuğun durumu çok önemli. Bazı çocuklar erken belirti verebilir. Mesela genelde 3 yaştır ideal yaşlar. Yani 3 yaşlar civarında 2,5, 3, 3,5 bu civarlarda yapılabilir, öğretilebilir. Ama 2 yaşından önce acele etmemek lazım. Çocuklar eğer kendisi nadir bir kısmı erken söylüyorsa yapılabilir. Tuvalet eğitiminde çok baskılamak doğru değildir. Çocuk eğer kakasını yaptıktan sonra rahatsızlık duyuyorsa hani gösteriyorsa bunu çıkarın diye o başlama zamanı için iyi bir yaştır. Orada da yavaş yavaş kendi tuvalet şeyleri hazırlanabilir veya çocuklara özgü klozetlerin üzerine yerleştirilebilir. Çocuk yaptığında hani memnuniyet ifadesi verilir, anlatılır. İşte bravo gibi, aferin gibi sözlerle onu yüceltmekte fayda vardır. O bir kere söyledikten sonra da düzenli olarak söyler çocuklar kakalarını. Demek oluyor ki toparlayacak olursak en az 2 yaşı beklemek lazım. 3-3,5 yaşında da gayet normaldir öğretilmesi. Genelde kreşlere başlama yaşı da 3 yaş olduğu için bu eğitimi verip çocukları da okula başlatmakta yarar vardır. O bakımdan sakin bir şekilde dengeli bir şekilde çocukları izlemek gerekir. Çok güzel söylediniz hocam ama vaktiniz varsa sorulara devam ediyorum. Yoksa onda bitiriyor muyuz hocam? Tam İki onda mı? soru biliriz, ondan sonra tamam. Tamam. Hocam çok yoğun. Şimdi o zaman soruları hangisinden başlamak isterseniz yataktan çocuğu düşürdüm. Ne yapmam lazım hocam? Hani doktora götürmüş bir şey yok demiş ama yine endişeliymiş yatağından düşürdüğü için. Çalışan anneyim. Oğlumla çok fazla ilgilenemiyorum.
iletişimde yani çocuğum işte 2,5-3 yaşları arasında ama hani iletişim sorunu yaşıyorum. Kendimi eksik hissediyorum. Bunun için çocuğum için ne yapmam lazım? Bir de ilkokulda yani 6 yaşında çocuğun ıslatma yani daha önce yokmuş ve yani tuvaletini tutamama ile ilgili bir sorunu varmış. Böyle sorularımız var. Evet. Çocuk altı ıslatma hakikaten çoğunluk hemen hemen hepsi psikolojiktir ama önce bir idrar tetkiki yapmakta büyük yarar vardır. Yani bu çok önemli. İdrar tetkiki normalse yani ne bileyim şeker olabilir, enfeksiyon olabilir, idrar kaçırmada onu görmek lazım ve çok iyi görüşmek lazım, iyi bilgi almak lazım. Eğer psikolojisi altında yatan o psikolojik nedeni çözmek lazım. Enfeksiyonu varsa enfeksiyon çözümlenir. Başka problem varsa onlar çözümlenir. Daha sonra da 6 yaşlar civarında uygun tedavilerimiz vardır. Onları gene hekim danışarak düzeltilir. Bu da düzelmeyen çocuk yoktur. Burada da endişe etmesin anne babalar. Sakin olsunlar. Bu bir eğer dengeli, eğer anlayışlı davranırsak alt ıslatmaları da kısa zamanda çocuklarımızda düzelir. Anne davranışları tabii çok önemli. Çocukları ne aşırı şımartmak lazım ne de cezalandırmak lazım. Bu iş dengede tutmak çok önemli. Çocuğa zararlı olan şeyleri kesinlikle yaptırmamak lazım. Ne bileyim, prize elini sokma, keskin bir şeyle veya sıcakla uğraşma. Onları yasakları hayır demeyi öğretmek lazım. Ona zarar vermeyecek şeyleri de desteklemek lazım. Mesela biraz yükseğe tırmanmak ister çocuk. Eğer şart koşulları iyiyse hani çıkışı yükseğe çıkması da desteklenir iyi kontrol ederek. Yaptığı işte başarı, bravo falan gibi sözlerle onu yüceltmek lazım. Karşılıklı anlayış çok önemli. Aşırı koruma özgüvenini azaltır çocukların. Dikkatli olarak kontrol içinde yolda koşarken düşsün, kalksın. Bunlardan korkmamak lazım. Kedi köpekle oynasın, tozun toprağın içinde oynasın. Bunlardan bir zarar gelmez. Tersine faydalıdır. Ama yataktan düşme olayı birinci soru. Yataktan düşen çocukta genelde Allah'tan bunda da problem görmüyoruz. Çocukların yapısı çok elastiki. Ama çok dikkatli olmak lazım. Altını değiştirirken veya bir şey unuttururken çocuğu yüksekte tutmak çok tehlikelidir. O bakımdan daima uygun yerde tutarak bir yere ayrılmak lazım. Yatakta uyurken bir şey yok dediğinizde büyük yatakta çocuk aniden dönerek düşen ben her gün vaka duyarım. Allah'tan da hiçbirinde bir problem olmuyor ama olmaz demek değil. Onun için çocuklara dikkatli olmak lazım. Meşhur atasözümüz vardır. Çocuk dediğin düşe kalka büyür derler. Onun gibi. Çok teşekkür ederim güzel sorulara, ailelere, hepsine. Size de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Cemile Hanım. Sayın Profesör Doktor Sırrı Bektaş hocama çok teşekkür ediyoruz. Kaçıranlar tekrardan hocamı izleyebilirler. Çok sağ olun. Çok güzel bir program oldu gerçekten. Çok verimli oldu. Merak edenler, başını kaçıranlar, çocuğu olan herkes Meltem TV'nin YouTube kanalından videoları izleyebilirsiniz. İnanılmaz güzel. Hatta orada sorularınızı da belirtirseniz ben oradan sorularınızı da alıp burada hocama sorabilirim. Çünkü her hafta inşallah salı günleri bizle beraber Allah'tan bir aksilik çıkmazsa canlı yayında hocamla beraber görüşmeye devam edeceğiz. Ona tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Allah razı olsun. Bize bilgi birikimini, tecrübesini verdi. Çok sağ olsun. Şimdi sıcak suyum, evet soğudu diye düşünmüştüm ama soğumamış. Sürekli lekelerden şikayetçiyiz. Evet lekemiz var, lekemiz var. Ne yapmamız lazım? İşte özellikle şu anda artık lekelerimizin kaldığının bilincine vardık. Yani kişiler şöyle bir bilinçteydi eskiden. Ya benim lekelerim kışın gidiyor. Havalar artık soğudu ama benim lekelerim kaldı diyen çok mesaj var. Çillerim var, lekelerim var. Doğum sonrasında oluşan güneş lekeleri, birçok leke sorularımız da mevcut. Ciltler atıyorlar. Evet, benzer zannediyorsunuz ama her lekenin bir yaşam öyküsü var. Yani o süreç herkeste farklı. Çünkü bazı kişi cildini yanlış temizlemiş olabilir, yanlış ürün kullanmış olabilir, yanlış bir güneş koruyucu her şey olabilir. Bir güneş koruyucu yerine yağ sürmüş olabilir, dışarı çıkmış olabilir. Evde kullandığı bir maskeyle dışarı çıktığı için leke olabilir. O süreçten çocukluk zamandan bu zamana çok güneşlik ortamda büyümüş olabilir. Melanin üretimi çok fazla olabilir. Melanin pigmenti tetiklenmiş olabilir. Şimdi herkesin o cilt yaşam hikayesi farklı. O yüzden o süreç farklı. Kişiye özel, özellikle biz merkezde kişiye özel
işlem yapıp takip ederiz. Ama şimdi şurada size genel olarak bir bilgi verecek olursam cildimizi tanırsak yanlış şeyler yapmayız. O yüzden cildi tanımak çok önemli. Cilt tipimiz nasıl bir cilt tipi? Şimdi onu anlatacağım. Cilt tipinden bahsedeceğim ama bir sıcak su. Hemen formülümü yapayım. Sonrasında devam edeceğiz. Cilt tiplerine devam edeceğiz. Şimdi sıcak suyun içerisine meyan kökü kullanacağım. Bir çay, bir tatlı kaşığı, çay kaşığı da kullanabilirsiniz ama tatlı kaşığı kullanalım. Yani miktarı çoğaltıp azaltmak bizim elimizde. Zararı yok. Şöyle koydum. Meyan köküm taze olduğu için bakın hemen koyduğum gibi rengini alıyor. Bunun taze olması çok önemli çünkü herhangi bir aktara gittiğiniz zaman bunlar sonuçta bozulmaz diye uzun süre orada beklemiş olabilir. Taze olmasına dikkat edin. Meyan kökünün ki etkisi de daha fazla olacaktır. Meyan kökünün melanin üretimini durdurarak leke açma özelliği var. Yani bu kadar basit bir şeyi evde yapabiliriz. Kaynamış suya meyan kökünü beklettik, 2 saat sonra kullanalım. Ve bu toniği özellikle bu meyan kökünün artısını size söyleyeyim. Bu toniği 1 ay buzdolabında muhafaza edip kullanabiliyoruz. Evdeysek bunu sabah da kullanabiliriz. Ama dışarı çıkacaksak sabah bu toniği kullanamıyoruz. Kalma süresi çok sorulmuştu bu tonikte de. Kalma süresi her cilt yapısında farklıdır. Ciltte kalma süresi. Ne kadar kalabilir derseniz, hassas ciltse 15-20 dakika kalsın. 15-20 dakika kalsın. Yağlı, karma ciltler sabaha kadar kalabilir. Ama hassas ve kuruysa 15-20 dakika bekletiyoruz. Peki bu tonikte bile test yapmamıza gerek var mı sorusunun cevabını. Ve bu tonikte bile ne yapıyoruz? Boyun bölgemizde, dekolte, bilek kısmında deniyoruz. Toniği bekletiyoruz. 15-20 dakika. Reaksiyon göstermediyse yüzümüze bu toniği kullanabiliriz. Her cilt tipi kullanabilir. Biraz burada beklemiş olsun. Sonra pirinç unlu maskemi yapacağım. Pirinç ununu çok seviyorum. Herkesin evinde bulabildiğimiz ve fiyatı uygun olan bir formülasyon. Çünkü evlerde kolay bulunan formüller yapmak istiyorum. Herkes rahatlıkla izlesin, yapsın istiyoruz. Şimdi cilt tiplerinden biraz bahsedelim. Cilt tipleri kendi cildimizi tanımak için şimdi alnımızdan başlayalım. Ama ilk önce ne yapıyoruz? Kendi cildinizi analiz edeceksiniz. Ne yapalım? Ne yapalım? Bu arada imkanınız yoksa, gelemiyorsanız bunu yapın. Eğer imkanınız varsa mutlaka cilt analizi için merkeze, uzmana gidebilirsiniz. Cilt analiz cihazlarında cildinize baktırabilirsiniz. Ama imkanınız yok. Cildimizi nasıl analiz edebiliriz? Ve şunu da teyit edebilirsiniz. Bir yerde analiz yaptırdınız ve bununla uyuşuyor mu? Çünkü bizim yaptığımız analiz çok doğru bir analiz olacak. Şimdi cildimizi temiz içme suyuyla bir temizleme ürününe yıkadık ve kurutmadık. Kendi kendine kurudu. 20 dakika sonra cildimizi analiz yapabiliriz. Şimdi alın bölgemizden başlıyoruz. Benim bir görselim vardı yine. O hazırsa onu da kullanabilirim. Alın bölgemizden başlıyoruz. Eğer orada gözenekler çok fazla, aşırı fazlaysa bu ciltte yağlanma fazla olur. Siyah nokta olur, komedon olur. Bu cilt yağlanmaya meyillidir. Aşırı gözenek olmasına rağmen pul pul dökülme varsa nemsizdir. Burun bölgemizde gözenekler açıksa yine yağlanma vardır. Çene bölgemizde gözenekler açıksa yine yağlanma vardır. Yanak bölgelerimizde yine gözenekler açıksa yağlanma vardır. Peki tüm yüzümüzde şu anda gözeneklerimizin açık olduğunu düşünelim. Bu ciltte ne ile karşılaşmış oluruz? Yağlı bir ciltle karşılaşmış oluruz. Peki yağlı cilt bize neler getirir? Akne getirir. Akne sonrasındaki izleri getirir. Siyah noktaya getirir. Komedonu, papülü, püstülü birçok çeşit akneye getirir bize aslında. Şimdi bizim cildimizde her yerinde gözenek varsa cildimiz yağlı diyebiliriz. Ama pul pul dökülüyor. Nasıl yağlı? Kuru hissediyorum ama işte pul pul dökülüyor ve geriliyor. Bu nemsizlikten. Nem yağ asit dengesi bozulduğu için. Şimdi sebum bozulmuş, bir de nem yağ asit dengesi bozulmuş. O yüzden bunu hissediyorsunuz. Bununla çok karşılaştığımız için artı parantez bunu da geçmek istedim. Şimdi yanak bölgelerimize geldiğimiz zaman yanak bölgelerinde özellikle açıklık var. Alın, burun ve çene bölgemizde de kapalı. Gözenekler kapalı. Ne oluyor? Karma oluyor. Bunun tersini düşündüğümüz zaman o bölgelerde bölgede açıklık, kapalılık olabilir. Gözeneklerin olduğu yerde porlar çok fazla açıldığı zaman sebum yukarı çıkar ve yağlanma meydana gelir. Akne oluşur.
Nemsizlikle yağ, akneyi, yağlı cildi karıştırmayalım. Eğer gözeneklerimiz açılma varsa porlarda burada yağlanma vardır. Bunu bilelim. Peki sonrasındaki cildimizde tamamen gözenekler sıkı, aşırı kuru, gergin bir cilt, pul pul dökülüyor. Bu cilt kuru cilttir. Yani aksine gözenekler ne kadar açıksa yağlı, gözenekler tamamen sıkıysa kuru cildimiz. Bunun ortası karma, bazı bölgelerimiz açık, bazı bölgelerimiz kapalıysa gözenekler nerede? Neymiş? Karmaymış. Şimdi aslında bizim 3 tip, yani şimdi 3 tipe niye yağlı, karma, kuru diye yapabiliriz. Çünkü olgun, lekeli, akneli, sonradan oluşan şeyler. İşte rozalı, bunlar hep sonradan oluştuğu için siz kendinize genel analiz yaparken bunları ekleyebiliyor kişi. Ama normalde bu yolla çıkıyoruz. Yani aslında 3 yol var. Yoksa analiz olarak olgun cilt diye ayırıyoruz. İşte lekeli cilt diye ayırıyoruz. Kırışıklık, yatkın, işte kuru cildi, olgun cilt diye ayırıyoruz. Halbuki kuru cilt zaten olguna yakındır. Kuru cilt, bakın 3 tipte oluşturacağım sizi yeni bir teori olarak. Bu yazıda da bunu yazayım inşallah. Şu an aklıma geldi çünkü. Hep bildiğimiz şey, yaşadığımız şeyi şu anda sözlere dökmüş olayım. Şimdi birincisi kuru cilt, gözenekler sıkı, gergin, pul pul dökülmeye başladığı zaman cilt bariyeri de bozulmuş, yağ üretimi de az. Bu sefer neyle karşılaşıyor kuru cilt? Kırışmaya başlıyor. İleriki aşama kırışıyor. Kırışıklıklar fazla olmaya başlıyor. İleriki aşamada roza başlangıcı, egzama başlangıcı. Cilt bariyeri çünkü incelmiş, kurumuş ve pul pul dökülmeye başladı. Aşırı kızarıklık meydana geldi. Sıcaktan soğuktan etkilenmeye yaşamaya başladı. Nedir bu? Kuru cilt bunu yaşadı. Yani kuruysa alarm değil mi? Peki kuru cilde nasıl bir nemlendirici kullanmak lazım? Bu da çok geliyor soru. Vakti gelmişken cevap vereyim. Genelde yağ bazlı bir nemlendirici kullanmamız gerekiyor. Yağ bazlı. Çünkü yağ üretimi az. Doğru mu? Şimdi yağlı cilde geldiğimiz zaman o da su bazlı. Yeri geldi söylemiş oldum. Su bazlı bir nemlendirici kullanmamız gerekiyor ki o yağı dengeleyelim. Şimdi cildimizde yağlanma var. Aşırı bir yağlı, gözeneklerimiz tamamen açık. Bunda da biz ne yaşıyoruz? Akne problemi yaşıyoruz. Papüller, püstüller, akneler, siyah noktalar, ürünlü akneler, sonrasında akne izleri. Neden yaşadık biz bunu? Yağlı bir ciltte yaşadık. Bak bu da çok önemli. Yani biz yağlı cildimize dikkat etmedik, sonrası bu şekilde. Sonra karmaya geçiyoruz. Karma bölgesel açıklık var, bölgesel kapalılık var. Şimdi bu karma cilt aslında kolay görünen, daha zor bir cilt olabilir. Çünkü burada bir yandan işte cilt bariyeri bozulduğu için leke oluşabilir, roza oluşabilir, gözenek oluşabilir, akne oluşabilir. Her şey şu ciltte gördüğümüz gibi, görselde gördüğümüz gibi donuk bir cilt, kırışıklık, akne sonrasında izin, koyu lekelerin ve geniş gözeneklerin olduğu bir cilt haline gelebilir. Şimdi bu şekilde açılım yaptığımız zaman çok güzel de anlamış oldunuz. Şimdi maskeye geçeyim. Şimdi pirinç unu, 2 yemek kaşığı pirinç unu. Şöyle. Şimdi pirinç unu seviyorum demiştim, o yüzden getirdim yine. Şöyle gösterelim. Şimdi meyan köklü pirinç unu bu kadar basit. Bir sürü şey karıştırmayacağım. Normalde yağ, bir sürü malzemem var. Ama bu kadar basit bir işlem yapmak istiyorum. Mama kıvamına gelecek şekilde. İlk önce toniğini yüzümüze kullanıyoruz lekeler için. Sonradan da kolay leke maskesi. 2 tane ürünle leke maskesi. Çok fazla şey söyleyip kafamızda karıştırmıyoruz. Herkes rahatlıkla yapsın. 2 tane ürünle leke maskesi. Evet, şimdi bunu uygulayalım. Cildimizi temizleme ürünle temizledik. Şöyle temizledikten sonra hemen tonikliyorum. Şöyle. Bu arada 2 saat beklesin. Şu an mesela hala sıcak. 2 saat sonra kullanın. Tonikledikten sonra şimdi bu maskeyi uygulayacağım. Şu şekilde. Şöyle hafif hafif sürüyorum. Temiz olan cilde. Harika oldu. Lekeler için haftada kaç defa yapabiliriz? Biraz ondan bahsedelim. Haftada normalde lekeler için çok fazlaysa haftada 3 defa yapabiliyorsunuz akşamları.
Eğer lekeniz azsa haftada bir defa kullanmanız yeterli olacaktır leke maskesinin. Herkesin yapması gereken harika bir formül. Ama her zaman ne yapıyoruz? Bu maskeyi dekolte bölgemize, boyun bölgemize deniyoruz. Eğer reaksiyon göstermiyorsa maskemizi rahatlıkla yüzümüze yapabiliriz. Hassas ciltler 5 dakika bu maskede. Tüm ciltler 20 dakika bekletebilir. Hassas ve kuruysa 5 dakika. Hassas ve kuru çok önemli. Kuru her zaman hassasiyete meyillidir. O yüzden kuru cilt çok dikkat etsin, yağlı cilt çok dikkat etsin. Böyle bir kısa bir ara verelim. Böyle bir kısa aradan sonra tekrar devam edelim. Bir gün içinde kaç tane detay giriyor hayatımıza? Kaç ayrı bildirim ya da uyaranla dikkatimiz çekiliyor? Ben bir operasyon esnasında etrafımda olan bitenlerin farkında olsam da dikkatimi oraya veremem. Bunun için çok kıymetli yardımcılarım, mesai arkadaşlarım var. Bir operasyonda dikkatin dağılması hayatlara mal olabilir. Kaybedeceğiniz şey bu kadar kıymetliyken risk almak doğru değil. Trafikte de bu durum aynı ameliyatlardaki gibidir. Dikkatinizi dağıtacak bir mesaj, elinizi direksiyondan ayırıp telefona götürmenin bedeli hayatınız olabilir. Dikkatinizi yola verin. Öncelik güvenli trafik. O hiç böyle anlatılmadı. Belgelerle kaleme alınan, her vatandaşın baş ucunda tutacağı, nesilden nesile ulaştıracağı kaynak eser. Çağın bilgesi Profesör Doktor Haydarbaş'ın sade ve akıcı üslupla yazdığı muhteşem eseri Hoş Geldin Atatürk'te anlatılan gerçek Mustafa Kemal. Dünyaya güneş gibi aydınlatan Profesör Doktor Haydarbaş hocam Atatürk konusunda 100 yıllık karanlığı da aydınlattı. Muhteşem Türk Atatürk'ün Hoş Geldin Atatürk isimli eseriyle milletimizin zihnini karartanların da zihnini aydınlatarak yeni bir çağ açmıştır. Kendisine sonsuz saygılar ve teşekkürlerimizi sunuyoruz. Atatürk'ü gerçekten bu şekilde tanımıyorduk ve onun bu çıkarmış olduğu Hoş Geldin Atatürk kitabını bütün çocuklarımıza da almayı düşünüyoruz. Allah ondan razı olsun. Bütün atılan iftiralara da bir son verdi. Hoş Geldin Atatürk zaten isminden de olduğu gibi yani aramıza hoş geldi. Böyle Atatürk'ü bilmeyen insanlara, yani hepimiz, çoğumuz Atatürk'ü bir şekilde yanlış tanımıştık, yanlış biliyorduk. Bize öğretmiş oldu. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Atatürk vatandır. Atatürk bayraktır. Atatürk tam bağımsızlıktır. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin birleştirici harcıdır. Hoş geldin Atatürk. Çok iyi, çok faydalı. Her eve çocuklara miras olarak bırakılmasını önemli tavsiye ettiğim bir kitap. Hoş Geldin Atatürk kitabı. Artık inşallah Allah Haydar hocamızdan razı olsun. Gerçekten bu insanlara, bu millete o kadar güzel şeyler, eserler bıraktı ki Ehl-i Beyt Külliyatı'ndan zaten bahsetmek bile istemiyorum. O başlı başına bir okul, bir mektep. Mükemmel bir şey, yani tarifsiz. Hoş Geldin Atatürk gönlümüze hoş geldi. Haydar hocamla birlikte geldi. Dünyadaki karanlıkları aydınlatan Profesör Doktor Haydarbaş Bey, Atatürk konusundaki karanlıkları da Hoş Geldin Atatürk'le aydınlatarak milletimizin ufkunu açtı ve gerçek Atatürk'le tanıştırdı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Okuduk, kitabı okuduk. Fevkalade dolu bir kitap. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar dindar bir insan olduğunu, ne kadar mükemmel bir şahsiyet olduğunu başta hocamızdan ve kitabın detaylarında öğrendik. Çok mutluyuz. Herkesin edinmesini tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim. Gözümü açalı 10 gün oldu. İlk iş doktorlara, hemşirelere tek tek teşekkür ettim. Ama sana teşekkür etmediğimi fark ettim. Neredesin? Nerelisin? Kaç yaşındasın? Ne iş yaparsın? Ya da ne bileyim, daha önce şans eseri bir yerde karşılaştık mı? Hiç bilmiyorum. Sadece 15 dakikanı ayırdığını biliyorum. O
15 dakikayla yeniden doğdu. İyi ki varsın kan dostum. Siz de düzenli kan bağışçısı olun, hayat kurtaran kan dostlarımızdan biri olun. Bu hilal sensiz olmaz. Hasan dur. Ne oldu hanımım? Yol hakkı onların çünkü. Nasıl? Yeni değişiklikten haberin yok mu, bilmiyor musun? Yok hanımım. O zaman aç kulağını dinle. Artık yaya geçitlerine geldiğinde yavaşlayacaksın. Baktın yolda yayalar var, duracaksın. Çünkü okul yakınlarında ve kavşaklarda geçiş hakkı yayaların. O zaman ne yapacağız? Yayaların haklarına saygılı olacağız, sevenleri ayırmayacağız. Öncelik hayatın, öncelik yayaların. Programımız tüm canlıyla devam ediyor. Evet, pirinç unu maskesi çok ilgi gördü. Çok güzel sorular aldım. Hassas ciltler bunu yapabilmesine çok mutlu oldular tabii ki. Hassas ciltler her şeyi yapamıyor çünkü. Şimdi normalde yine böyle çok fazla bir şey karıştırmadan yeşil kili kullanacağım. Yeşil kili tabii ki ben kuru ve hassas ciltlere önermiyorum. Onun dışındaki tüm ciltler kullanabiliyor. Yine reaksiyon test yaparak kullanabilirler. 2 yemek kaşığı kullanın. Ben şöyle göstermek amaçlı. Tatlı kaşığını alacağım. 2 yemek kaşığı kile lavanta yağını ekleyeceğiz. 1 çay kaşığı lavanta yağı. Kokusu bile çok güzel gerçekten. Lavanta yağını koklamak. Şimdi yağın üzerine şimdi biz yine meyan köklü toniğimi kullanacağım. Meyan köklü toniğim içerisine birazcık 1 çay kaşığı limon ekleyeceğim. Limonun suyu. Ve şu anda aknemizi kurutacak, siyah noktamızı etki edecek. Mama kıvamına gelecek kadar yavaş yavaş suyla karıştırıyoruz kilimizi. Şöyle karıştıralım. Tüm yüzümüze sürüyoruz. Özellikle burun bölgesi için burun bandı yapmak isterseniz çok basit bir şekilde burun bandı olarak da formülasyonu kullanabilirsiniz. Burnumuza şöyle bu peçeteyi ayırıyoruz. İnce bir şekilde olması çok önemli çünkü. Bu şekilde ayırdıktan sonra burnumuza ya da tüm yüze de yapabilirsiniz. Burun bölgesi için de yapabilirsiniz. Hem bu maskeyi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Burun bandı şeklinde de kullanabilirsiniz. İlk önce maskeyi sürüyoruz. Maskeyi sürdük burnumuza. Sonra peçeteyi yapıştırdık. Tekrar maskeyi sürüyoruz. Tekrar peçeteye yapıştırıyoruz. Siyah nokta bandı. Yeşil kille siyah nokta bandı da yapabiliyoruz. Yani hem yeşil kille bu maskeyi yapıyoruz hem siyah nokta bandı da yapıyoruz. Şu şekilde yaptık. Yine tekrardan yapıştırıyoruz burnumuza. Sonra tekrardan yine. Bu katı 3 ya da 5 arasında çıkartabiliyoruz. Ve bekledikten sonra bekliyoruz. Biraz bekliyoruz. Sonrası kağıt gibi bunu çıkartıyoruz. Konuşurken elimde kalsın ki çıkarma işlemini de göstermiş olayım. Ekranı yeni açanlar için harika bir formül yaptık. Hem akneyi kurutuyor hem siyah nokta oluşumunu engelleyerek siyah noktaları temizlemiş oluyoruz. İlk yaptığınızdan itibaren büyük bir farktan bahsediyorum. Bütün siyah noktalarınız gidecek değildir. Tabii temizlenir. Düzenli yaptığınız zaman çok güzel, tertemiz hale gelecektir. Her şeyin düzenli ve devamlı olanı çok önemlidir. Makbul o da, makbul olan da odur. Şimdi genelde biz bir maske ya da bir ay yaptığımız zaman ya bir işe yaramadı bence, bir değişiklik yok diye düşünüyoruz. Bu yanlıştır. Çünkü bir ayda cildimiz bozulmadı.
Cildimiz süreçle bozuldu. Süreçle bozulduğu için süreçle düzelecek. Yani bu süreci çok dikkat edelim, bu süreci bilelim. Yani biz 9 ay anne karnındayız ya da çocuğumuz anne karnında 9 ay değil mi? Şimdi Allah istese 1 ay da olabilirdi. Yani her şey süreçle. Yani cilt bozulması da bir süreç. Tabii ki en önemlisi bozulmadan müdahale ettiğimiz zaman sıkı ve parlak bir cilde sahip olabiliriz. Ama bozuldu. Çok kötü oldu Cemile Hanım. Bununla ilgili çok soru gelmiş. Özellikle bugün soruları da cevaplamak istiyorum. Cildim çok bozuldu. Çok kötü durumda benim. Ne yapmam gerekiyor? Yani eski haline gelir mi bu cildim? Gelmez diye düşünüyorum. Hayır. Gelir. Yaşam biçiminizi değiştirdiğiniz zaman, beslenmenizi değiştirdiğiniz zaman, uyku düzeninizi, su içmenizi değiştirdiğiniz zaman sağlıklı bir cilde erişebiliriz. Ürünlerle, uygulamalarla hepsi bir bütün. Hem psikolojik hem sosyolojik. Yani bununla ilgili psikolojik danışmanlık da almanızı öneririm. Neden? Bunu tetikleyen alt bilincinizde ne var? Çünkü leke, ciltteki sorunlar da psikolojik olabiliyor. Hem psikolojik dediğim gibi hem fizyolojik hem bedensel hem ruhsal her anlamıyla bütüncül olarak bakalım ciltteki sorunlarımıza. Çünkü aslında vücudumuzun aynası. Cildimiz vücudumuzun aynasıdır. Şimdi tabii sorulara da geleceğim burada. Güzellik Saati Instagram sayfamızda çok sorularımız da var. Hep alt bantta da geçiyor zaten. Evet. Evet, leke atılmış bu arada. Leke resmi atılmış. Şu şekilde gösteremiyoruz. Böyle bir leke var. Hocam lekem var demiş. Ne yapmam lazım diye sormuş. Şimdi leke için öncelikle, şimdi attığınız resim çok yeterli değil ve burada bir renk eşitsizliği görüyorum. Güzellik Saati Instagram sayfamızda bu şekilde, buradan sizler de bu izleyicilerimiz gibi sorabilirsiniz. Krem kullanmış geçmemiş çünkü bu leke pigmenti farklı bir boyutu var. Bunun daha detaylı bir resim atarsanız yardımcı olalım. Şimdi yine bir cilt resmim var. Çok güzel. Bakın burada canlı canlı analiz yapıyorum. Ciltte kolajen kayıpları var. Gözaltı morlukları var. Hatta teyzemize sevgiler, saygılar. Çok fazla göz kapağı düşebilecek düzeyde aşırı bir gözaltı torbalanması ve kırışıklıklar ve çökme var ciltte. Ciltte aşırı kolajen kaybı, hassasiyet ve leke var. Yani aslında buraya baktığım zaman birçok sorun yaşıyoruz. Ve bu sorunlar kronik hale gelmiş. Buradan da ne yapması gerekir dersem öncelikle tabii ki sağlıklı bir yaşam sürmesi lazım. Doğru ürün kullanması lazım. Bunlar çok önemli. Evet, izleyicilerimiz cilt resim şeyini atmışlar, izliyoruz diye. Teşekkür ediyoruz. Sorularınızı buradan sormaya devam edebilirsiniz. Tabii ki evet, burada çok fazla soru var. Tabii ki hep ciltleri atmışlar. Biz burada canlı yayında da şu marjinalliği düşünüyoruz inşallah. Sizler burada canlı canlı cildinizi göstererek analiz yapabilirsiniz. Skype'a sizleri de canlı yayınımıza alabiliriz. Canlı bağlantı için bizlere Instagram sayfamıza yazabilirsiniz. Ben de katılmak istiyorum. Bir gün öncesinden bilgilerinizi alıp siz de burada online analiz yapabilirsiniz. Şimdi burada çok fazla cilt var, çok fazla sorun var. Ama öncelikle bizim tabii ki maskelerden, bitkilerden çok fazla bizim Meltem TV'de yaptığımız programlarda formüller yapıyoruz ciltlerle alakalı. Ama en başta olması gereken yaşam biçimimizi değiştirmek. Uyku düzenimizi değiştirmek, yatış pozisyonumuzu değiştirmek, yüzüstü yatmamamız lazım. Kolajen üretimi ne yapıyor? Desteklemiyor. Şimdi yer çekimi var, hepimiz yaşlanacağız. Sağlıklı yaşlanmak, daha geç yaşlanmak var. Şimdi iki kişi var, ikisi de 50 yaşında. Biri gerçekten 50 değil de 60 yaşında gözüküyor. 50 yaşındaki de hiç abartmıyorum 35 yaşında gözüküyor. Hatta 30'da diyebiliriz ama abartacağımı düşündünüz. Gerçekten bu şekilde gözüküyor. Ne farkı var arada? Birincisi dediğim gibi psikolojik, fizyolojik tamamen bütüne sağlık olarak. Şimdi stres aslında kişide oluştuğu için onu tetikliyor. Organlara geliyor, hasta oluyoruz. Sürekli şikayet ediyoruz. Şikayette bırakalım. Şimdi dengeli olması lazım stresimiz. Yani aslında cilt güzelliği için, bakın buraya güzellik dediğimiz zaman aslında buna diyet giriyor değil mi? Sağlık, güzel bir, sağlıklı bir beden giriyor. Kilo oranımız çok önemli oluyor.
Bakın biz zayıflamak için görsel olarak düşündüğümüz kilo oranı aslında sağlık için önemli. Cildimiz için estetik olarak gördüğümüz cilt güzelliği aslında yine sağlık için önemli. Kronik aknelerden uyuyamayan insanlar var. Lekelerin ilerik boyutunda Allah korusun kanser olan, cilt bariyeri bozulup işte rüzgarda tabii onun birçok sebebi olabilir de felç, yüz felci geçiren var. Birçok yüzle alakalı birçok sebep olabilir. Bunlarla binlerce cilt görerek görüyoruz. Yani birçok yorum yapılabilir, yoruma açıktır. Ama şu yüzdendir, bu yüzdendir demek çok sağlıklı değildir. Şu yüzden olmuştur, bu böyledir demek sağlık değildir. Uzmanlığım var, eğitimim var, hocayım ama bunu söylemiyorum. Bu çok önemli. Yani kişi bunu hiç bilgisi yok. Ben bunu buradan da söylemek istiyorum. Sosyal medyada şöyle söyleniyor. Ya şunu yap geçer. Bu yüzdendir. Ben bunu kullandım, sen de bunu kullan. Hayır, bunu yapmayalım. Bu yanlış. Siz yanlış yapıyorsunuz, birçok kişiye de sebep oluyorsunuz. O yüzden ben burada cilt tiplerini size anlatmamın sebebi siz yanlış yapmayın. Bilinçli olun, bilinçli dinleyin, ya, sorgulayın diye. Bu yanlışları yapmayalım. Bizim yaptığımız yanlışlar arasında hiç unutmayacağımız ve kırmızı kalemle çizip ve arkadaşınıza bunu söyleyebilirsiniz. Ya bunu yapmayamamız gerekiyormuş diyebileceğiniz maddeleri biraz sıralamak istiyorum son dakikalar olduğu için. Birincisi kese yapmayalım. Cildimize kese yapmıyoruz. İkincisi beyaz sabun ya da sabun türleri ya da bitkisel sabun yüzümüze kullanmıyoruz. Yüzümüze ağda ya da epilatör kullanmıyoruz. Kesinlikle kullanmıyoruz. Lazer varsa kişi yaptırabilirse lazer, yoksa bitkisel yönden cildinizdeki tüyleri alabilirsiniz. Kesinlikle ağda, epilatör ya da işte yüz için söylüyorum jilet. Artık Avrupa'da da çok fazla var. Kadınlar yüzlerine jilet yapıyorlar. Böyle bir cihazları var. Bu yanlış. Bunu yapmıyoruz. Yüzümüze jilet sürmüyoruz. Bakın cildimizin bariyerini bozmuş oluyoruz. Cildimizde bu sefer de hormonal seviyeyi bozmuş oluyoruz. Zaten hormonlardan dolayı cildimizde sıkıntılar oluyor. Neymiş? Kese yapmıyoruz. Sabun kullanmıyoruz. Bunları yüzümüzü herhangi bir şeyle almıyoruz. Bitkisel ya da lazer. İşte teknolojiden yararlanalım. Evet, lazer de yaptırabilirsiniz. Sağlıklı tabii ki buna dikkat ederken uzmanın, yerin, hijyen durumunu değerlendirerek yine bakarak yapalım. Ne yaparsak yapalım cildimize hep bilinçli hareket edelim. Ve çok güzel bilgi varken çok kirli bilgi de var internette. Bunların hepsine de dikkat edersek cildimizi bozmayız. Cilt bariyerimizi biz bozuyoruz. Yapmamız gerekenler neymiş? Kese. Bunu tekrar çiziyorum. Yüzümüze kese yapmıyoruz, sabun kullanmıyoruz diyorum. Sağlıklı, güzel bir cilde erişmek hayal değil. Sağlıklı, güzel bir cilde erişebiliriz. Ama herkes de bu süreç farklıdır, sabırlı olalım. Aynı şeyi yapan benle arkadaşım süreci aynı olmayabilir. Benim daha yavaş hücrelerim yenilenebilir. Hiçbir zaman umudumuzu tüketmiyoruz. Bir ay oldu bir şey olmadı, 3 ay oldu bir şey olmadı demiyoruz. Ben burada birçok görsel paylaşıyorum. Sadece maske tarifiyle kadıncağız bana dua ediyor. Cemile Hanım diyor, armut maskeni, elma maskemi yaptım diyor, lekelerim açıldı diyor. Salatalık maskeni yaptım, lekelerim açıldı diyor. Bakın bir ilaçtan daha hızlı etki yarattı. Neden yaratıyor buradaki bitkiler, sebzeler, meyveler? Bunlardan niye yararlanıyoruz? Çünkü bunlar aslında ham madde olarak asitik meyvenin asidi çok etkili. Sitrik asit limonun asitidir. Yani ascorbik asit, C vitamini yine aynı şekilde limon. Tabii birçok şeyden de bunu alabiliriz. Glikolik asit elmanın asididir. Yani şimdi zaten dermokozmetik ürünlerin ham maddeleri bu noktada, bu mutfakta oluşuyor. Hafta içi her gün sabah 9.30'da canlı yayınla sizlerleyiz. Soru ve merak ettiğiniz her şeyi Instagram adresimizden, Güzellik Saati programımızdan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.